Nih guys, ada aliran sungai. Tadi rencana saya sempat mau turun gitu ke situ tuh, sebelah sana. Tapi berhubung hujan tadi saya habis dari atas tuh sebelah sana noh, tempat tenda orang pernikahan ya kalau sebutan namanya ya. Saung gitu. Tadi saya di sebelah situ hujan gitu kagak jadi, akhirnya saya lari ke atas dulu itu. Katanya sih kagak aman di bawah gitu, ngeri ada geledek segala macem lah ya. Ini di bawah sini sih sebenarnya luar biasa sekali guys gitu. Yang bikin luar biasanya tuh taman air gitu. Tapi sayang satu, ikan yang nggak boleh diambil gitu. Kalau diambil aja kayaknya gimana gitu bawa rasanya. Oke, saya lanjut ke part selanjutnya. Jangan lupa selalu like dan subscribe ya guys videonya. Dan jangan jangan lupa di share juga video-videonya.